Ko malam nan manyadihkan bagi adek ko yo bana, si Mala lah pergi keluar jo si John, pai bapacaran, urang anak kosnyo di depan kamar ada cowoknya mangapeli. Imai ndak ada kan, ndak putus semangat Imai lo. Imai telepon abang galon, "Bang," kata Imai kan, "Eh, Bang," kata adek kan, "galon adek abih," kata. Padahal lagi galon adek mah di paruah. Datanglah dia, "Iya, ka baservis galon adek," padahal kan nyervis Imai galon gitu. Tu kan siap tu, oh, apa, "Di sini aja lah," kata aku kan, "duduk aja di sini lu." "Indak bisa doh, abang kerja," katanya kan. Aku gocokan, sumber mesem aku, aku ginyak-ginyak. Kiro masuak ka jiwanya tu kan, tah setan ibilih apa nan masuak. Amuah dia mau tahu-tahu jo aku. "Siapa nama adek?" katanya kan. Aku nak mungkin nama aku Stella, Imai lah banyak orang yang tahu kan. "Haruka," kata aku kan, kironyo iyo bajodoh. Namanya Hataki kan. Ditanyanya mama aku, kampuang aku. Wah, iyo lah panjang pangajian ni, kampuang aku kan ditanyanya kan. Amuah aku sadar-sadaran abang do kecek aku kan. Biar nak aku kocok-kocok lo, biar dia romantis, dia wawai.